Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна, Вӑрмарти шкул директорӗн ҫумӗ Валентина Табакова. Валентина Михайловна, нумаях пулмасть ӗнтӗ эсир Питӗр хулинчен питӗ ырӑ хыпарпа килтӗр. Каласа парӑр-ха, унта мӗнле форум иртрӗ? Санкт-Петербургра тепӗр ӗнтӗ вырӑсла тетпӗр, чӑнах та питӗ пысӑк форум иртрӗ, образовательный форум теҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫав форума тӗрлӗ регионсенчен килнӗ. 58 регионтан килнӗ форума. Шкул директорӗсем, шкул директор ҫумӗсем килнӗ. Ҫак хӑйсен опычӗсемпе ӗнтӗ, хӑйсен опычӗ ҫинчен каласа пама тесен те. Но унта пире ахаль чӗнсе илмен. Икӗ этап конкурс пулнӑ. Ҫак пирвайхи этапне пире чӗнсе илнӗ хутшӑнма. Вара эпир унта питӗ нумай хатӗрлесе ятӑмӑр, тӗрлӗ-тӗрлӗ шкул ҫитӗнӗвӗсене кӑтартса хатӗрлесе ятӑмӑр ӗнтӗ электронлӑ почтӑпа. Вара тепӗр эрне иртсен пире чӗнсе илчӗҫ ҫанта килсе кайма. И тата ҫав хамӑр шкулӑн опытне кӑтартса пама сӗнчӗҫ. Ҫавӑнпа та тухса карӑм эп ҫак хулана. Пӗччен тесе шутланӑччӗ, анчах та пирӗн Чӑваш Енчен тата пулнӑ иккен икӗ шкул. Батыревская первая школа пулнӑ вара ҫавӑнтан пынӑ директорӗ Наталья Борисовна Андреева. Вара тепӗр шкул пирӗн хамӑр районтанах тоже директор ҫумӗ пынӑ унта Мусирму шкулӗнчен. Вот ҫапла эпир виҫсӗмӗр ҫак форумра тӗл пултӑмӑр. Ну, анчах та калаҫма ҫак пирӗн Чӑваш регионне, Чӑваш регионӗнче мӗнле кӑтартусем ҫак образовани енӗпе мана ӗнтӗ сӗнчӗҫ калаҫма. Ну, чӑнах та эпир калаҫнӑ хыҫҫӑн ҫак эпир ӗнтӗ тӑрӑшрӑмӑр хамӑр хам, хам шкул ҫинчен нумай каласа панӑ чӑнах та. Мӗнпе паллӑ-ха сирӗн шкул? Каласа пар-ха пире те. Питӗ паллӑ шкул. Ну, пирӗн шкулта пин ытла ача вӗренет, пин те 16 ача вӗренет, 76 учитель вӗрентет ҫак ачасене. Ҫак 76 учительтен 51 проценчӗ аслӑ категориллӗ учительсем. Вот. Питӗ опытлӑ учительсем. Но ачасем те пирӗн питӗ талантлӑ. Ҫак ачасем талантлӑ, талантлӑ пулнӑ пирки эпир тӗрлӗ конкурссенче те хутшӑнатпӑр. Ну, пирӗн 2012-мӗш ҫулта ачасем шкула, шкула, шкулта та ҫавӑн пек ят сӗнсе илчӗ. Лучшее образовательное учреждение, в котором реализуются вот эти вот программы по одаренным детям. Питӗ вӑйлӑ программӑна кӗнӗ вара эсир. Форум пирки пӗлес килет. Миҫе шкул хушшинче эсир рейтингра чи пӗрремӗш сиртен список пуҫланать вӗт-ха унта? Пиртен пуҫланать. Пурӗ 200 шкул хутшӑннӑ пулнӑ. 150 шкула чӗнсе илнӗ ҫавӑнта. Чӑнах та эпир те тӗлӗнтӗмӗр. Малти вырӑнта Урмарская средняя общеобразовательная школа имени Германа Егоровича Егоровича тесе пырать ҫавӑн пек малта лартса хунӑ ӗнтӗ. Чӑнах та тӗлӗнтӗм. Ну, кайран хамӑр шкул ҫинчен каласа паман та вӗҫӗнче ыйтрӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗҫӗнче калаҫсан асра ҫынсен нумайрах юлать пуль. Ну, эп нумай технологисене кӑтартса патӑм. Ашшӗ-амӑшӗсемпе ӗҫлесси халь ҫӗнӗ тапхӑрта пырать. Ашшӗ-амӑшӗсемпе эпир электронлӑ почта урлӑ ӗҫлетпӗр, тӗрлӗ блоксем урлӑ ӗҫлетпӗр. Вот ҫавӑн пирки каласа парсан залра питӗ савӑнса, питӗ интересленсе пирӗн ҫине пӑхрӗҫ. Тата эпир питӗ нумай шкулта тӗрлӗ-тӗрлӗ учрежденисемпе пӗрле ҫыхӑну тытатпӑр. Ҫав тӗрлӗ учрежденисемпе ҫыхӑну тытни вӑл пире ачасене питӗ паха. Пире вӗсем тӗрлӗ конкурссене тухса кайма та пулӑшаҫҫӗ, укҫапа та пулӑшаҫҫӗ. Вот. Тепре тата пирӗн ҫак питӗ талантлӑ ачасемпе ӗҫлес пирки тӗрлӗ-тӗрлӗ кружоксем, тӗрлӗ меслетсемпе ӗҫлетпӗр. Кӑҫал эпир ӗнтӗ халь пирӗн лагерь пулать, ачасен шкул, шкул ҫумӗнче лагерь пулать. Ҫав лагерьте эпир талантлӑ ачасене пуҫтарса ҫак уйӑх хушшинче хамӑр ӗнтӗ программӑпа вӗрентесшӗн, татах та хатӗрлесшӗн вӗсене тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнмашкӑн. Эсир ӗнтӗ пӗрремӗш ҫул кӑна хутшӑнмастӑр пулин те ҫавнашкал форумсене. Миҫемӗш ҫул иртет ӗнтӗ вӑл? Пӗрремӗш ҫул кӑна мар. Пирӗн акӑ пӗлтӗр ӗнтӗ сентябрьте пирӗн шкул 200 чи чи лайӑх шкул шутне кӗчӗ. 200 шкул ун чух. 500 шкул тесе каланӑ-ха ӗнтӗ. Унта учительская газета, кайран Министерство образования Российской Федерации вӗсем ҫавӑн пек ирттернӗ мониторинг. Мониторинг тӑрӑх вӗсем абсолютно эпир унта хамӑр хутшӑнмапӑр. Вӗсем пирӗн результатсене илсе, халь результатсем ведь ЕГЭпа панӑ хыҫҫӑн результатсем паллӑ, вӗсем интернетра пур. Ҫав результатсене пӑхса, курса ӗнтӗ, ну, эпир ҫак 200 шкула кӗтӗмӗр. 200 шкул. Вӑл питӗ чаплӑ ведь 200, икҫӗрмӗшсем пымапӑр, 32-мӗшсем пырапӑр ҫав эпир рейтингра ӗнтӗ. Вот, ну, калас. Ҫак ҫӳллӗ шайра пулнӑ май ӗҫлеме те ҫӑмӑлах мар пуль? Ӗҫлеме ҫӑмӑлах мар. Шкулӗ пысӑк, чӑнах та. Малтан икӗ шкул пулнӑ, кайран пӗрлештерсе ячӗҫ. Ӗҫлеме, ну, ӗҫлеме ҫӑмӑл тесе те каласшӑн, мӗншӗн тесен пирӗн коллектив уже средний возраст те пӗр аллӑра учительсем питӗ талантлӑ, питӗ опытлӑ. Ҫавӑнпа та и, мӗнле каламалла, йывӑрлӑхсем те пулчӗҫ вӗт пурнӑҫра, анчах та лайӑх, чӑн-чӑн учитель вӑл тухса кайман шкултан. Ҫав чӑн-чӑн учительсене пула пуль пирӗн ачасем те пирӗн тӗрлӗ ялсенчен те питӗ пирӗн шкула вӗренме килесшӗн. Эпир прописка тӑрӑх кӑна килетпӗр вӗт-ха шкула. Прописка тупса, ачасене вырнаҫтарса ҫавӑн пек шкула вӗрентме пирӗн пата илсе килесшӗн. Вӗсем кураҫ пулин те унта вӗрентекенсем мӗнле чӗрепе, мӗнле чунпа ӗҫе пынине. Кураҫ, курмасӑр мар ӗнтӗ, кураҫ ӗнтӗ. Чӑнах та пирӗн ҫак художественнӑй самодеятельность енӗпе те вӑйлӑ пирӗн, спорт енӗпе те шкул вӑйлӑ. Ак пирӗн кубок главы администраци те ӗнтӗ, вӑл пирӗн уже 15 ҫул пирте тӑрать ҫав кубок. Пирӗн спорт енӗпе тоже. Никам та ҫӗнсе илеймест. Ҫӗнсе илеймест. Ак телеконкурссенче те пирӗн пур питӗ чаплӑ учитель, педагог, музыка учителӗн те Быков Вениамин Александрович. Кашни ҫул телеюрӑсенче тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссенче вӗсем йышӑнса килеҫ ансамбльпе малти вырӑнсене. Ҫак форумран та мала тухас тесен те патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ тӑрӑх та тӗрӗслеҫҫӗ терӗр ӗнтӗ. Кӗҫех ӗнтӗ ҫак тапхӑр пуҫланать ҫу уйӑхӗнчен. Мӗнлерех сирӗн ачасем хатӗрленеҫҫӗ-ха? Ну, каласа хӑварас пулать ӗнтӗ, ҫак пирӗн конкурса мӗнле лекрӗмӗр? Виҫӗ ҫул хушшине, 3 ҫул вӗрентнӗ ҫак результачӗсене пӑхса эпир тухнӑ ҫав конкурса. Ну, пирӗн ҫак ачасене хатӗрлес пирки ӗнтӗ шкулта тӗрлӗ-тӗрлӗ енлӗ консультацисем иртеҫҫӗ. Кайран пирӗн халь каларӑм ӗнтӗ паҫӑрах тӗрлӗ учебный заведенисемпе эпир питӗ тачӑ ҫыхӑну тытатпӑр. Профессорсем те килеҫҫӗ, доцентсем те килеҫҫӗ. Ҫак вырӑс чӗлхипе пирӗн Ермакова Галингсен профессор университетра вӗрентет. Ӑна чӗнсе илетпӗр. Кафедрӑсенчен те чӗнсе илетпӗр. Республиканский институт образования тетпӗр ӗнтӗ, Домрча Валентина Ксения килсе кайчӗ пек учительсене вӗрентсе хӑвараҫҫӗ. Ну, тӗрлӗ-тӗрлӗ тата ҫӗнӗлӗхсем кӗртни шкула тоже инноваци тетпӗр, ҫӗнӗ инновацисем. Тӗрлӗ ҫӗнӗ технологисем, проблемно-диалогические технологии тет. Чи ҫам пек проблемно-диалогическая технология критического размышления. Ҫав технологисем пире питӗ пулӑшаҫҫӗ ачасемпе, хальхи ачасем ҫӗнӗ ачасем халь. Халь ҫӗнӗ цивилизаци тетпӗр ӗнтӗ. Ачасем урӑхларах вӗт вӗсем. Вӗсене вӗт питӗ пӗлмелле малтан внимание. Вӗсен именно тавҫӑруне пӑхса тухмалла. Ну, ҫав ӗнтӗ таянатпӑр ҫак хамӑр коллективсене. Хамӑр чи чаплӑ, чи опытлӑ учительсем ҫине. Ну, тата шкулта пирӗн, тата унсӑр пуҫне ӗнтӗ ачасем тата дистанционный енӗпе те, дистанционный майпа та нумай хатӗрленеҫҫӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ информационный технологисемпе усӑ курса. Вот хула ачисен майсем нумайрах, лайӑхрах хатӗрленме теҫҫӗ ӗнтӗ. Ман шутпа, тӗрӗсех те мар пуль. Вӑл вӗрентекенсен те, те килет, ашшӗ-амӑшӗнчен те. Ача хӑйне тӗллев лартнӑ пулсан ӗнтӗ вӑл паратех пуль. Эсир тӗрӗс калатӑр-ха ӗнтӗ. Чӑнах та хулара нумайрах тесе калаҫҫӗ. Эпир тоже приравнены к сельским условиям школы. Ялти чистый ялти шкул мар. Но анчах та эп каласшӑн. Уҫсӑр, хуть те мӗнле ҫӗнӗ технологи пулмасан та пурпӗр малти вырӑнта учитель. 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 Учитель сӑнарӗ ҫине пӑхса ача вӗренесшӗн пулсан ача темле те ҫитӗнӳсен чӑнах та ҫитӗнӳсем патне ҫитме пултарать. Юрать, тавтапуҫ, Валентина Михайловна, пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.